Dzisiaj właśnie pokażę Wam taką jedną z inwestycji, gdzie robię bardzo często, czyli taka po prostu struktura delikatna, przetarta kolorem na lazurze i tyle, i nic poza tym. I to wygląda bardzo fajnie, komponuje się z całym wnętrzem, nie jest to jakoś agresywne, nie zagarnia nam to całego wnętrza, nie dominuje taka dekoracja, ona jest subtelna, przy czym, jak powiedziałem, te ściany są też świetnie zabezpieczone. W tym wypadku, jak zaraz zobaczycie, tam będzie i kominek, i taka ściana telewizyjna, i taka ściana w salonie. Wszystkie te ściany w jakimś stopniu są narażone, no może ta telewizyjna mniej, bo tam jest duży telewizor, ale szczególnie kominkowa są narażone na jakieś zabrudzenia, na uszkodzenia mechaniczne i ten tynk jest też świetnym zabezpieczeniem tych powierzchni. No ale nie musi być wcale jakoś mocno agresywny, z jakimiś mega szablonami, kolorami, złoceniami, to nic nie musi się świecić. To może być subtelne, matowe, z delikatną strukturą.